Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan melalui kitab Ihya Ulumuddin lil Imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Mudah-mudahan kajian ini dapat memberikan segala bentuk keberkatan di dalam kehidupan kita. Keberkatan dapat diperolehi selama kita dekat dengan Al-Quran Al-Karim. Al-Quran Al-Karim merupakan panduan bagi kita, falsafah kehidupan. Sejauh mana kita berpegang teguh dengan Al-Quran, sejauh itu kita mendapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Karena Allah berjanji, Allah berfirman, Taha, wahai Nabi yang mulia Taha, salah satu daripada nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litashqa. Kami tidak menurunkan Al-Quran ini supaya engkau menjadi sengsara. Maksudnya kebahagiaan. Al-Quran merupakan jalan untuk sampai, untuk memperolehi dan meraih kebahagiaan dunia dan di akhirat. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sesungguhnya Al-Quran ini menuntun kita kepada jalan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Dari segi manapun disiplin kehidupan kita, bila mana mengikut Al-Quran, kita akan diberikan kebahagiaan. Nah, jadi kita mesti yakin, apakah kita mengikuti pedoman Al-Quran Al-Karim? Makanya itu, bagi orang yang sudah berakal, yang sudah balik, sebaiknya dia mengkaji matlamat diturunkan Al-Quran. Yang pertama, Al-Quran turun untuk memperbaiki kita punya ideologi terhadap kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapakah Allah itu yang kita sembah? Nama-nama dia yang diturunkan di dalam Al-Quran dan dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nama yang ditetapkan. Jangan sampai kita menetapkan nama yang Allah tidak tetapkan untuk diri dia. Sebab Al-Imam Ali pernah berkata di dalam bukunya Nahjil Balaghah, awal Nahjil Balaghah, nah, barang siapa yang pandai-pandai membuat nama untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia tentunya telah membatasi Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang siapa yang membatasi Allah Subhanahu wa ta'ala, berarti dia mengkategorikan Allah Subhanahu wa ta'ala sama dengan makhluk. Berarti kita menyerupakan Allah dengan makhluk.
dalam hal ini akidah kita tak benar, ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, itu baru satu dari segi nama. Makanya itu digalakkan kita mengulang-ulangi dalam berzikir asma'Allahil husna, nama-nama Allah yang cantik. Huwallah, huwallahu alladhi la ilaha illa huwar rahmanur rahim, al-malikul quddus, as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, sampai terakhir. Kesimpulannya, semua nama yang indah dan yang agung, dan sempurna adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak ada keagungan, keindahan, kesempurnaan kecuali datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu sebagian ulama mengatakan nama Rasulullah berapa banyak? Dikata 99. 99 yang kita ketahui. Satu untuk mencukupi 100 bagi kita. Kalau Rasulullah kurang 100. Jadi kalau Rasulullah SAW kita katakan kurang 100, yakni kurang 1 untuk menjadi 100. Kita tak boleh meletakkan kata-kata yang disandarkan kepada Allah yang mana dia memberikan isyarat kurang. Sebab Allah tidak kurang. Allah adalah maha sempurna Subhanahu wa ta'ala. Allah yakni maha cantik. Jadi yang pertama yang kita mesti ketahui waktu membaca Al-Quran, supaya kita tak dilaknat sebagaimana hadis yang kita akan bacakan, kita mesti mengetahui matlamat turunnya Al-Quran untuk memperbaiki akidah kita, pandangan kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Terutama kita mengetahui nama-nama Allah. Sebab dengan adanya kita mengetahui nama-nama Allah, kita mengetahui sifat Allah. Dari sifat Allah inilah kita mengetahui tindakan Allah yang penuh dengan kebijaksanaan. Jadi tidak boleh dipisahkan antara nama dengan sifat yang disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh. Di dalam kajian aqidah al-islamiyah, aqidatu ahli sunnati wal jamaah, kalau kita ini lain, kita punya nama kadang tidak sama dengan sifat kita, tidak sama dengan tindakan kita. Ayah kita molek dah kasih kita nama orang baik. Siapa dia? Orang baik, namanya baik. Saya punya jiran namanya Daim Putih, tapi dia gelap. Namanya putih, tapi dia gelap. Jadi kita manusia ini serba kekurangan. Kita sempurna dengan adanya kita bergantung dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa dia? Batal. Apa itu batal? Pahlawan. Padahal di dalam peperangan dia penakut. Jadi nama kita sering tidak sama dengan sifat kita dan tindakan kita. Nama dia siapa? Rahim, pemurah. Al-Jawad, pemurah. Kaya raya sungguh.
Tetapi bila mana orang minta sumbangan, 1 sen pun tak akan dikeluarkan. Sebab apa? Sebab sifat kedekut ini adalah melekat pada manusia, kecuali orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sifat kedekut mana boleh melekat pada manusia? Allah Al-Karim, Maha Pemurah Subhanahu wa taala. Kita minta sesuatu tak terbayangkan diberikan berganda. Nah, itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya itu Al-Quran mengatakan, wa may yuqa syuhha nafsihi, barang siapa yang dijaga oleh Allah daripada sifat kedekut, jawabannya apa? Faulaika humul muflihun, mereka itulah orang yang beruntung, jauh daripada api neraka. Dan untuk menjauh daripada api neraka ini bukan calang-calang, dia menghendaki perjuangan. Nah, makanya itu ulama mengatakan al-hayatul mawdu'iyah, kehidupan yang berdasarkan objektif. Apa itu objektif? Kita selalu memandang, mengikut teori yang terbaik. Boleh tak kita ikut? Dia memerlukan pengorbanan. Al-hayatul mawdu'iyah tahtaju ila tadhiyah. Kita nak hidup berdasarkan teori yang ada supaya kita ikuti, tidak semudah itu. Dia memerlukan pengorbanan. Pengorbanan jiwa, pengorbanan harta dalam perjuangan kita untuk merealisasikan kita punya tujuan, hala tuju kita memerlukan pengorbanan. Kita nak merdeka, mesti mengorbankan jiwa. Tidak ada namanya nak merdeka melainkan kita mengorbankan jiwa. Juta-juta jiwa. Nah, ada saya punya tempat di Indon tu, perkampungan namanya 1000 pahlawan yang gugur untuk mempertahankan Indonesia. Juta-juta dibunuh oleh Jepun dan Belanda. Nah, tapi tidak henti-henti mereka melawan penjajahan. Kalau tak, bila kita nak merdeka? Jadi nak hidup secara objektif dan hidup kita merdeka, mempunyai ekonomi yang tersendiri, nah, tarbiyah tersendiri, tidak dikontrol oleh dunia luar, ya mesti ada pengorbanan. Gaza dan Palestin tiap-tiap hari banyak pengorbanan jiwa. Meskipun negara-negara Arab semuanya lepas tangan, nah, tapi mereka yakin dengan mengorbankan jiwa tidak mungkin Allah melalaikan kita. Allah akan menjaga kita. Nah, dalam lingkup yang dulu luas jadi sedikit, kecil di Gaza, dianggap penjara yang paling luas di dunia, tapi tidak dikalahkan juga. Kenapa? Sebab dia menaruh harapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Indonesia dijajah 350 tahun. Di Jawa, Sulawesi 300 tahun. Sudah dianggap tidak akan merdeka, tapi mengorbankan jiwa. Nah, supaya anak-anak kita tengok, begitulah nenek moyang kita berjuang untuk memerdekakan negeri mereka. Di Palestin, apalagi anak-anak makan tanah. Nah, dapat daun adalah emas di Palestin. Kita mengumpulkan dana yang datang kemungkinan 10%. Kalau datang 100%, itu luar biasa untuk Gaza. Nah, dia dihadang
Kereta yang nak masuk akan dibom. Tapi mereka tidak berputus asa karena harapan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, wa tarjuna minallahi ma la tarjun. Naam. Engkau mengharapkan Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Mereka tak mengharapkan. Naam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diboikot dari semua penjuru. Madinah dikepung. Tak boleh bergerak. Tapi harapan kepada Allah sangat besar. Maka Rasulullah dan sahabatnya setelah itu boleh memimpin dunia dan boleh Islam sampai ke Asia Tenggara yang jauh nih. Kenapa? Harapan kepada Allah tinggi dan pengorbanan tinggi. Kita tidak akan mundur untuk mempertahankan satu jengkal tanah kita. Palestin merupakan tanah wakaf umat Islam. Kita dalam Islam mempunyai secara akidah, ideologi, 3 tanah wakaf tak boleh diingkari. Pertama, Makkatul Mukarramah, Mekah. 1 sentimeter diambil oleh musuh Islam. Bila mana kita tak boleh mempertahankan, akan menjadi wajib semua orang yang mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wajib mempertahankan. Kalau tidak, tidak sah dia punya akidah. Nah. Yang kedua, tanah Madinah. 1 sentimeter tak boleh kita abaikan, mesti dipertahankan. Yang ketiga, Baitul Maqdis, Palestin, tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra dan Mi'raj. Nah, merupakan kiblat yang pertama. Ardul Anbiya. Tak boleh kita tidak memberikan kepedulian kepada Palestin. Wajib kita berdoa, paling kurang kita berdoa supaya Allah membebaskan kita daripada api neraka. Sebenarnya Allah boleh menghancurkan Israel 1 detik je. Tapi yang diuji kita, sejauh mana kita menaruh perhatian kepada adik-beradik kita di Palestin. Ada tak kita berdoa di tengah malam, menangis, mengingat mereka punya perjuangan. Nah, mereka tidak tidur. Mereka tidur di luar rumah dengan suara-suara bom, peluru kendali. Kita alhamdulillah. Tapi apakah itu alhamdulillah Allah dapat terima kita? Sedangkan kita punya saudara kita ditindas, dan itu tidak mungkin. Nah, jadi kita mesti memberikan simpati kepada saudara kita supaya akidah kita sah. Sebab selain daripada untuk memperbaiki akidah kita, daripada matlamat turunnya Al-Quran adalah juga untuk membebaskan semua manusia, bukan Islam saja, daripada kezaliman dan penjajahan. Al-Quran turun untuk membebaskan manusia daripada penjajahan manusia dengan manusia, penyembahan manusia dengan manusia. Allah tak rela. Makanya itu semua negeri yang ditaklukkan oleh orang-orang yang Rabbani ditaklukkan, kemudian dikatakan bebas. Naam, untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala. Naam. Kalau kami tidak berbuat adil, jangan tunduk kepada kami. Naam. Itu pesanan nenek moyang kita dulu. Naam. Sehingga kita di Asia juga boleh memberikan penghargaan kepada Islam. Kenapa? Sebab di antara matlamat turunnya Al-Quran untuk menegaskan keadilan di dunia ini. Dan orang-orang yang berjuang untuk
membebaskan keadilan, laksanakanlah. Nah, tapi kata ulama, syiar biasanya bertentangan dengan realiti apa yang kita buat. Kita sebelum sampai kepada matlamat tertentu, kita selalu menulis syiar kita besar-besar. Nah, kita akan mengadakan kemudahan ekonomi, kemudahan pendidikan. Matlamat satu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah Akbar. Tapi setelah kita mengendalikan, manusia memang begitu. 30% pun tak boleh dilaksanakan. Jadi kata ulama dulu, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitulah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebelum melaksanakan sesuatu dia tak sampaikan kepada orang, biar orang yang menilai, oh hebat dia. Kalau kita ini nak buat sesuatu, spanduk kita besar. Oh, Mahat Tahfidzul Quran akan mengeluarkan ulama yang berkeliber, Rabbani, Allah. Akan menjadikan bacaan Al-Quran lancar sebagaimana sahabat baca. Oh, hebat-hebat berlaku. Nah, untuk mengetahui makna-makna Al-Quran dan matlamatnya, nah, sebagaimana salafus salih pahami, banyak. Nah, tapi setelah kita uji, budak-budak tu kosong. Kenapa? Sebab dia hanya merupakan syiar dan bisnis. Tapi ada yang boleh mengeluarkan. Tapi biasanya kalau syiar yang besar-besar, biasanya dia punya hasil sedikit. Makanya itu kita disuruh menyembunyikan syiar kita. Nah, sembunyikan dulu. Berjalan dengan baik. Barulah umat Islam yang menilai, Allah yang menilai. Qul ya'malu. Katakanlah wahai Nabi yang mulia, bahwa beramallah. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yang akan menilai amalan anda adalah Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang beriman. Allah yang menilai berdasarkan Al-Quran. Rasulullah menilai berdasarkan As-Sunnah Nabawiyah. Orang yang beriman yang menilai berdasarkan ulama dan pakar-pakar. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang yang pakar, yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, jikalau mana engkau tak mengetahui. Ahlu zikir, orang yang pakar dan dekat kepada Allah, menjadikan ilmu dia sebagai jembatan untuk sampai meraih keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Orang menterjemahkan ulul albab, cendekiawan. Siapa kata cendekiawan? Berapa banyak cendekiawan yang melawan Allah Subhanahu wa taala. Mereka itu adalah musuh Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak orang yang bergembira dengan adanya pembesar-pembesar di Gaza ditewaskan, padahal mereka itulah orang-orang yang dekat kepada Allah, orang-orang yang alim, nah, yang mengetahui hak Allah Subhanahu wa taala. Siapa dia? Terutamanya negara Arab. Nah, terdapat di dalamnya pemikir-pemikir Islam, tapi tidak memperhatikan saudara mereka. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, kita akan sambung lagi tajuk kita yang berkaitan bagaimana nak berinteraksi dengan Al-Quran, dan bagaimana Allah mencela orang yang membaca Al-Quran tidak mengetahui matlamat Al-Quran. Al-Quran diturunkan untuk membawa 1000 rahmat. Nah, itu kata kita orang Melayu. Ayat 1000 dinar, padahal lebih dari 1000 dinar. Tak dibatasi. Nikmat tak dibatasi. Penuh dengan kesempurnaan, baik dari segi kualiti maupun secara kualiti dan kuantiti. Nah, kualiti dan kuantiti. Itu yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallah bihamdik,
نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وهببنا إلى المسلمين واجعل لنا لسان صدق في العالمين. اللهم احفظ هذه البلدة ترنغانو وسلطانها ورعيته وسائر بلاد الإسلام، واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا، وأنزل علينا من بركاتك وسكناتك ونفحاتك يا أرحم الراحمين. وانصر إخواننا المستضعفين والمرابطين والمجاهدين في مشارق الأرض ومغاربها، وخاصة إخواننا في فلسطين وغزة، انصرهم على أعدائك أعداء الدين يا قوي يا متين يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.